Awendia nos tin hopi video game ku ta hasi e muchanan adikto, anto esei tabata un motibu ku nos ta kere ku e sistema di tin parke di hunga ta masha importante pa e muchanan i vooral pa nan selebre. Tin algun punto ku mi ke nombra, pasobra mi ta kere ta importante mirando ku e ministernan ta akinan, ami mi no ta mira e minister di edukashon pero mi ta kere esaki ta hopi importante pa nos por tin mas di e parkenan aki na Kòrsou. Pa e mucha por sali i hunga, anto tin lugánan manera esaki, e ta baha e strès i duna un bon ekilibrio den e mucha su estado di ánimo. E ta yuda tambe pa ku konsentrashon di e mucha. E ta kalma i duna felisidat ora e mucha e muchanan ta hunga riba un parke asina aki. E ta train nan múskulonan, anto por último e ta stimulá nan imaginashon. Tin mas punto, pero mi ta kere trese e sinkunan aki. Mirando e sinku motibunan di kual mi a duna ki mi ta kere Kòrsou mester mester di tin mas parke pa muchanan por hunga. Mi sa tambe, manera señor Lasten a bisa horati, tin hendenan ke men e ta eigenlijk un parke pa henter Kòrsou. Mi sa ku tin hopi hende di montaña. Di boka di diferente parti di Kòrsou ku ta bini i ta laga nan yunan por rekreá den e parke aki. Ta p'esei mi ta kere nògmals ku si nos tin mas di e parkenan aki lo ta hopi bon pa yunan di Kòrsou, muchanan por bini i distraí. Dus tin mas trabou, mi ta kere tin mas kompanianan tambe ku por duna nan aporte pa nos por haña mas parke. Si mashonan, nos ta hopi kontentu di otro banda aki ku nos por tin e parke aki renobá i ku nos muchanan por hasi uso di dje. Sin mas, masha masha danki na Curoil, danki na tur otro bandista tambe ku ta akinan i bosan tambe periodistanan ku a bini pa hasi esaki pa por motivá otro kompanianan tambe ku nan por duna pa nos por tin diferente di e parkenan aki na Kòrsou.